To madan Indonesia 45, Bang Tawang. 45 kéngkén? Yang empat, yang kelima, yang berjalan. Ada. Tuh, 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 kadén cai ké ngelakang kéto, dah. Melanang masih. Mara pesu bejang anget pakai nanang kedadua. Mun apa ané madan anget, nah? Tawang ané madan anget. Apa anget? Anget tor. Waké nak patuh nang sanawang apa nyetel sing nang. Yang penting kan bani né anget. Bani né anget. Oh, dia bani né anget tak bisa. Sing mas pekongahan waké nggak sama tuan ayah nah. Api dua yén ada di gumi. Api dua tadi. Yén bani sing kosong. Oh, bener kena. Tuh, di mana-mana jadi nak jak éwah. Éwah. Orang éwah, nak jak galuh. Kéngkén, kéngkén, munyinan laé, orang éwah, anu, kéngkén maksudné tuh. Anu, ini ané tuturan anak jadi ada. Anu, ini kéngkén. Lah, pianak buku cara-cara. Kéngkén lah, anak karaoke. Bagus orang-orang di dunia, demen hati. Bagus orang-orang. Kéwalné doang. Kéwalné kéngkén. Ulangnya nak kata kelang, nak kata sing. Wadah sing berkurang, wakil tak beda, langsung munyi nanang. Man, awak umur tua, tuh, ngalih mantu. Tuh, jalan tuh, nak abang mulih, udah. Kejas, nak. Adéng-adéng, nang, adéng-adéng, wong ini nak terus. Pangan, ané melek. Tuh, ané kéto, né coba aja kéto, bahkan nak sing ada, sakti mungkin kita. Sing ada apa? Sing ada, sakti mungkin madan kena. Kena? Kena, yang paling hati. Kéngkén anak ada orang kéto. Hidup betara lah. Pecalang kéngkén apa dah? Kéngkén apa pecalang? Hidup betara juga rauh di perempatné ganti. Betara lagi ganti amat. Sing to nak munyi di brék itu nak, nak ketemu lah kuang. Kemudian munyi Ratu Ngidang Sengsara. Ulian raos mati Ratu Ngidang hidup rahayu. Bener, bener, tenang, bener. Malih lantas buku dané jani nanang kalawan cai manyaraka. Manyaraka, dija nyaraka, manyaraka ni, nah. 2010 pokokné. Dija? Wah, mata kang ngiring sapa margan Ida. Ngiring sapa margan Ida. Mangga patih, patih madu, gitu lah. Patih, patih madu. Oh. Ida nabrak patukin bertak janda né mereka. Bertak janda né makejang dini. Bang Sida mayadnya. Bang Sida mayadnya, gitu ya. Oh, bang sing karo jaga secara jani lantas. Bang sing kanti sing mayadnya, Bang Sida. Berarti yadnya itu penting di gumi ini. Penting yadnya ini di gumi ini mereka. Apa yang madan yadnya? Yadnya ini kan bekelotak. Kéwala dasarné sing ada nawang. Dasarné sing ada nawang. Oh. Apa dasar anaké nak mayadnya? Dasar nak mayadnya, nak liu, nak orang, kalau anak nenek sing dul. Lu dasar mayadnya. Oh, ada nak mayadnya. Mau problema lah patah. Tapi mayadnya mondok resto ning ada ning mereka. Resto ning ada ning. Kéwala yadnya sing dadi kuangin mereka. Yadnya sing dadi kuangin. Apa nganang itu? Yén cenikan dadi. Yén cenikan dadi. Oh, ada kelawanan patut, ada tu ada patut. Oh, apa nganang itu? Angkala patut kanggo demen. Tuh, demen kanggo patut. Maksudnya kan kan? Yén mbok patut, dadi demen kéwala tuh bos liwat demen. Oh, artinya yén mbok patut dadi demen kéwala. Demen ada masih batas aja gitu kan? Oh, kalau ajeng-ajengané mereka. Ajeng-ajengané. Sing ngucapin lawar. Lawar sih. Yén manuan, apa satu nangan lawar. Ada nangan lawar? Oh, orang lebihan saja, lebihan kurang ya. Oh, besik anggonané pangidang ajung ané mewah. Engké tuh, Nang. Wah, jak dong jauh no mereka. Oh. Ngalih ni dong jauh no tuh kok enak. Mun yén jani mula jelék, asan lawaré kuala lah, kuanu ya. Jauh masih orang. Anake lamun sing ngidang tuna rasa, ya kawan-kawan daripada dia mabenda mungkin. Wah, ngono sih. Kang sing to ngulian nanang ngulian tai makada dah. Oh. Ida Patih Madu Raden Pango. Tapung data lantas. Oh, inggih to. Yen tiang jagate pang sida mataptap, ngopo wira yadnya apa to wira? Pang sing nanang ulian cai ne makada. Oh, pang sing ulian wake, ulian nanang. Tauhin para jani ne makejang pang sida ngaturang ayah. Yen keto jalan. Oh. Nah, nah, nah. Aduh, jadi makan ini lah. Ini berjalan, ha? Eh, awak gua dengan deh. Ini, ini berjalan, eh. Eh. Engalan anak yang kangen lah, enggak. Sana nih. Eh, nah, itu kenceng. Eh, gua bantu nih anak durian. Ini jalan, ha? Nah, iya, jadi tepuk, jadi itu lagu, nah. Di tepuk apa? Dia mau sing tepuk apa? Ya, itu, ya. Angkal cara setengah keton ulah di Subata. Engken diri Subata. Wayangan ke bungut. Layah apa? Nah. Oh. Itu aja mirip. Aduh, aduh, muka ini dadah enak. Jalan, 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 di mana? Gusti Patih. Titiang sampun nampak kiri-kiri. Nyuruh undangan pura berkah. Aduh, jangan, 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 aduh, mati tenang dah. Aduh. Itu jalan ini, eh. Nah, itu nama tadi dah. Itu dia ada masjid, itu banyak ini dah.